Uri fani no igwete njere ndagande imami yaya tinyi gwete njere ndeyonsi umwana uri ona akang'ea goiteka amache yani ukana omonto omorera amache mache agocha korwa obosia amache agoiteka korwa emekono ngababori sister nabo omonto akobekirwa amache obaiga tori monyagitari etwamobekera amache apusia omwana ori bwango Musipati ya mubo miaka ya gatwa niganyare kubaka gusiria bugimo bwaye imenya gitari ya magina ase anyarete kubaka kuirwa iri guchikoibora kini korende asaberete ase nyagitari yo tanyora obokonyi korwa ase abanyagitari korengana buna nyina biara agotwerera Joyce kwambuka Nyairo arenge Jumatatu magoroba saa sita tukagenda ase nyagitari ya magena tukaikororo tukanyora enasi kerororo enasi iye kurara gochiense moiga moino aikororo tukanyora enasi kerororo enasi iye kurara gochiense moiga moino agatubona no morwere mobwate tukamotebie giserenga mugete nyagitari ang'e saa sita na nusu shabotuko nchirigete saa saba tugaiga tukanyora barwaire mbaroro bane banyorire abana bagatuboringa no morwere mwarenda twe egetabu kia ya clinic nkaba egetabu bagante bakamoteiswa burere tugopime bagasoba bakamupima bakamotei bono ikomong'ina mokoria amasoesi nzachia ya njira ika kang'ea komokoria amasoesi ngamokoria amasoesi igacha igaika saa echichi arenge saa 11 kamili chitareba saa 11 saa 10 ngabate daktari mogonchekeria omorwaire bagantebi nzachia ya njira ika motebi soka onya gotaratara none egetigo chimatabo tugasoka twensi tukang'ea gotaratara egeti rengana amo na ng'ina biara nyagosira nigo atwerera na goteba buna magigaya yo goika ase nyagitari ya magina chinse echo chia botuko omonyagitari orenge chinse echo nigo arenge ase esimi mono goetania korigereria aborere bari barenge ase nyagitari na gokonya bari babwate amarwaire ayarenge koba aganeri korigereriwa akaimuka agaikaransa akang'ea gochati na esimu yani ekero okomorangeri agotiga esimu eri abegete ekiara ase esimu ogotegerera agateba bado morwaire ogotarabang'e chikaba saa 11 omwana oria agate ensongo ngaminya kabaka ase omosibati oria araire ya mambi ngamobori sister ndorera omorwaire one na inche obeire muna abanto bande agantebia oyi bado mong'ina irana ase kwaraire oirane kwarenta omorwaire ase abanyagitari tari aye omonyagitari nkairana omwana oria akamotega aki sister na inche inchuo ndigereri mono ino mwana okomorero komorangeri sister na inche inchuo ndigereri akamotebi nagotebia yaye bado karaonchoka na omonto agwate ensongo baka gatatu iga abanyagitari ntoboraneti naki inche gaki nanya korwa omonto ogwate ensongo gatatu buna omosibati agotebia omwana onde togakira chikaba saa 3:30 chiamambi bono bwakire bono chiamambi saa 1 bono bwakire omwana ori bono enda ngonya komoriere bamotenga fani zirate mosa chiagonchira ika ayesoka isiko kora amasoesi omwana oria agasoka isiko chikaba saa 2 nkababori sister omwana oyo orosire aki oigure boro na inche ning'iborete mokong'a omwana onengire nyagitari eng'ao bagankania omong'ina oyo ekwarenta omwana ase abanyagitari into na abanto tosomete totige tosugureke na omorwaire tokwa omwana mwana oria ende ekagenda komori chikaba saa 3 saa 3 bono omwana oria okwanire baka ase ekerorosi akona korangeria obokonyi nkagera baka ase abanyagitari bari next noche nyagitari eri magenera obisi nyagitari bari broti eng'ao tukanyora abanyagitari bari abasacha 3 na abakungu 2 musibati oyo akamanya goseka akamenya gotebia abanyagitari bari manya bang'ina aba nabakumiri manya omong'ina oyo atorenterete omorwaire yani ategete gosugurika nere omong'ina irana omorwaire ogonko bare buya kababori gakire ndorosire akimoko ng'ono omorwaire one nimoire nyagitari ere mobwari para igoro gaki omwana one akonywa bakamtebia omong'ina irana obere mahali otimokokire
musacho yo magacha sobo munyagitari sobere usingionseri agatokamanya narindabu agateba ngo bakonyera ndo borwairo inonko bari buya timoka karege ngo bwenare chikaba tata saa 5 nkaba buri bone chi saa 5 kuibora kyuku ngoma eto mwana oyo okuibora kwa saa 9 kaba buri gakina omo gasomete saa 9 ndakiyere ndi kumuringa muri tagitari mbimero umwana guso umwana kwe yanarenda mbiyale bagandebye umwana mbiyale fani simbu yari mu kugamba nere umwana yitu ari kugamba nere bakamenya kubota bagandebye umwana turu chimbiyale kamuri fani onena kiwete agande mami kosuguma koro kutinyi weti suguma ndagonte bitu tuteni ine nere munyagitari oyo chikaba saa 6 mwana onigasa ine komuri saa 6:30 nyagitari yo yakarenta amache chichuba 5 kwanza muswati ina ndo iyo bona agasibati umungao nande orente tu bona gosentingo makibaru che bare korenta kira chinsa umuntu ari goche nyagitari ari nge gochenji bakaenda chichuba 5 ngababuli tatu umuntu ore murito macha chichuba 5 ne chiaki bona macha tabwati mongina kireira nabakari karanse utimoke tobekere bitamba byo mwana nge tokuo mwana uri amachali akaera nande bagatomo munyagitari onda kalenda nanda amaji chichuba ibere mari gakanya kurwa maisane ngaba bolta gitari kibono mokobekera umwana na amaji gakari buye tokugamba nere iko chichuba ine gachonse picha bata into ochirabe 7 saba eye itinere tigarete emesa igorororo echuba ya 8 aba mubekerete mu bwaterete iga mwana one gatenene mwana uri akandangiri mami nchonsire ngamusira namusira ngamuboli mwana uri akamuteta gitari mnante nene gatokondi yose no mwana ochire akamotenga yabwatani amagoro ninchende omunyagitari kira mama minuta manyeti kende torentero murwaire tumurwariri mwana uri amachari amubekera akagenda muna chuchu mwana uri andigereri akamburi mami na korosiri lakini nyasango tigato konye nduga iga kogenda tulika kamute ya kifani one turandosi one gendo toka te turara ababaremere abaramereri munyagitari umungaga changa muburi sister macha yonsi bono mwana one mwabekera akyumungino yo tagukira umurure tukurwariri gusina yo tugutigere ane ngarenge na kibiasara bya muntu ndasometi gangire ngaira negetanda igorari nkebisi getamba bakumotura kire kingirisa tia mariga go chamuna cha munyagitari iri agaikyo mwana uri makamupima akamenya kumuira ni wocha akamenya komotebi ayo konyoru mwana saa 9:30 bona rende kichaba saa 9 chi 30 minutes tokuganya nenjenga ganya 30 minutes chiri 30 minutes nganyoro moseri kurugitanda umurentire bono bakasende mwana nere bwikochite kurugitanda iga bakasende agatene na kege kerege gitanda kirya nyagitari iga kerege gitanda kya nyagitari mwana uri akambori munyagitari yo mwanga achaga niyo yobikete ibintu byo mwana bibekere dijinsa cyabeire karusi ibintu byo mwana baganza be kotoni nge kotoni kaguru 300 umwana ona wete kotoni yae kuruga iga ngabate igoro ya kotoni teko be shida tumie ye koera nana bonko gureye ye nete bwati shida nje kicho mwana ona abebuya kotoni iri baganza bakaire bakamenya nde kotoni yensi ni mukore kotoni ino mwacha nero ngabate tagitari tumie chikotoni no isa tonko guranda ire nge kotoni munyagitari magateba 300 ngabate ibone chimia 9 na bonko ba lina bate na bonko ba uri akamenya komotebi tenne komuno tenne ngo bekera macha mamumina kubwate kene ngatebi umwana uri mwana na bate hani nebicha simi tu abwate tu ibete gwaka mwana uri agatenena nenje ngatenena kamubwata iga mwana nerageti okabuka kambwata iga lakini kambwata takubunga chuchu akonye una chuchu nje komuligereri nyoro kuligereri nse kamuburi fani no igwete njere ndagande imami yaya tinyi wete njere ndayonsi mwana uri ona kangya wite ka mache yani ukano muntu umurira mache macha gocho kurubo sia macha wite ka kurwe mekono ngababuli sister
nabo omonto akobekirwa amache obaiga turi monyagitari etwamobekera amache apusie omwana ori bwango akeiga bagakera omomura bwa epikipiki esimi bakamotebia gese na chemistry ende otorendere chintetere omomura oyo akarenta chintetere ngabo chintere omonto ori moto naende nkorae gware chintetere nchire omonto akobekerwa chionchora na omwana bwango togotiga tokore buna tomanyete ngaika ngakiria omonwe rende nkindache nkore bakabekera omwana ori chintetere chiri bakamobeta chisindani amagoro aya gateneine imobwatete mosistori akanya kobwata amache aria agaonchore akamenya gontebia aye mama fani bwata omwana oyo gomoire getanda bono ang'e omwana koigure buna ntebeti ingobwata omwana oria oritoire omwana oria namobwate iga kandi gantebia mami ominto tinkorochi narorire gesunte mami gaki narorire gesunte aye nondoche ngamotebia fani ninkoroche agantebia aye tinkorochi nonye korende mami tiga ndemereri nkobande buya bakamotebia namoikigesire omwana oria nkaigwa bono ange rigena tokamanya koguna iga mosisto oino bono okobwatisia omwana ore mobwate gochiaria mosisto are esimi igoro tari nacha abasista bari magena na abasacha mwana oria akaenda getanda eria keria agaikumba iga mosisto oria akamotebia ng'a soe getanda igoro bono ng'e omwana mwana oria agasoa getanda igoro ekero asoa getanda igoro bagasieka ekero basieka abasacha bagacha timaete gose kobakera esimi askari abakungu abasacha bagacha bane abasacha abanyagitari bane abakungu bagacha bonsi pi bakomosibati nare omong'ina iga omorabuse nabo okorong'a okong'irie obongo rendere nere agaikaransa ime akabeka gloves bakamokunakuna bakamokunakuna akeigo naende nkanyora omonyagitari okominyoka na egetabu agafairi gochia ime nkababoria tagitari gaki nabasibire omwana one egeka inge motari kong'era omwana one ng'ire nyagitari ere erame igoro aria omwana one nakorwa operation abe buya mong'ina oyo gaki nobwate omotwe omomo maete mosibati orenge ekodi agantebia iga batige bono ase baikeire mbarora otete kobagambera ngakira mwana oria asoa ime nkaigwa otubirwe iga akobuga kabuga kane agachia akaoyera omwana oria bono ngacha nkaigwa ochakire gosaba riagosaba ngasoa ase omorango oria nkarigereria bagosikerete isiko basiekerete isiko bagonkania ayetie goikani intwe abanyagitari mwana oria agasaba ekegusia agakora egeka mono nasabete gose nkoru saa 9 mwana oria achete goku saa 10 ekero abantaete saa 11 mwana oria agasaba ekegusi nkamanya koboria omosibati twamwerete omonyagitari kumbe fani one konya namaete gosaba iga aki omwana ono osabire nyasaye ngotokonya are agacha agasaba egeswahili agasaba okorera mwana oria agasaba egesongo agasaba okorera agakora agacha ekegere mwana oria agasaba ekegere agakwana gose mapera gose naki nkamanya koboria konya fani one amanyete ekegere lakini kagosaba na nchamari gagocha buna chachacha nyagitari omo akamasokoro oria antinga omong'ina soka isiko ngionya korera nayo bono oria nkogonchiare naye nkio korera mwana oria asabete ekegere keria buna akorete akabunga agakira igo bagasieka amari bagaikaransa ororo bakabera ororo batari gontaike kende nyagitari etagasoka ngabona ono sisto omorwaire one aba buya inge ebitamba ono kobwata obote bwa omwana nkaigora ebagi nkarusia chianga chia omwana nkaboria neri mama abiara rende mwana tararera nonyonyora rimama kare buya sitate iyo kabwata ebitamba bibiri munyagitari ete tari gonsaba binto biri ngateba yaya ngachira omosacha oyo munyagitari nkamoboria tagitari mogontebia ekikere bagantebia omong'ina timoka kumbe omwana oria riachete agakwa bono kinarure korwa aria nyagitari ngasika gochia mate nkanyora nare amamire obonyansi igoro kumbe mbandoche ende ekambutora muna chachachacha nkaramama obonyansi igoro nkwegaragari riria nari basogete korwa aria bagatiga omwana oria ime aria oyomo ase oyomo akagenda banyagitari baria inche
timbarochi bagatama abanyagitari bakamenya umunyagitari okorwari nyamache agacha osaba murangere titingomanya umunyagitari agacha ngamubuli anga yokorwa nganjume tano umunyagitari onyamache njire nitugakora nayo lakini yali mbarante byenda nenyangete njikoli ochimuina alisa abanyagitari bande bali nganyora abanyagitari bali bose no bakali kuchimuino bono mbali compound ya nyagitari bono gatindi koigoleru isoendole kyo muntu oli nale moya abasiegete bono nkaira na isiko gai abasika abanyagitari babere bagante binchu baba no musibati otwarengene tokagenda ekero naenda ngajigoterena nganyora tingonyara goterena nkaguse ngoro bonyansiko bagante kangantu agotebie gento abana lyo itigatotike ndokende ngaburi Nyasaye nkonye ingengoro yobole mubangereza ngati mukasi nini ngabate ibono ngereza bagante byumunyetai ngakimuri no mwana oli ngabate ngimokombolerio sina balentoro muruire mongi omwana oli omanyete usikora totenga batebi oli mukamu murogo gosemuise ko ngabatebi oli mukamu murone igono bwate mukamu mura ngabateikai yani gekwandora no mwana abana babalero omwana kalentro musibati oso ina rendo chinere ngo wereka ande yumeto mwana oli achusira kababuli tagitari mwana one nakialenge gosira korwabu ni gombwate tiera miyoka before itara ikabona bagonte bya atarasira bagantengo korentera tuli gari ambulance kumba kwete tokobekera omorwiro ga mache omokobe gochioge iko bategete gukutwiki kwirenda omubere nkamanya ko batenga fani otenene korwali muna ntenga mami narosira maiso mombekera omwana one tokogamba nera ambulance bakoge musibati otokali omokali ogotugambera togokwana bagaminja bagasoka munyagitari omakamanya gocha ne gari bro box akamanya otebyo mate nabaliri mule intware ko babekera omurwiro lyo ne pro box yengo chitoro cheki gento gembo mogende nero gembo nabatoko babekera nona amacha konye kwa namende nero gembo ngabateimo okongigora ro omwana one tokwana nere mali mongo mwana one gotara mu bwatega mu beki pro box metwendo gembo bagante itogo konyo kerabante bitogo konyo osona baro chinga bono muntu oyo ntokunyara como convince oyo sinyire bali bandangeti bagante nga bono tia togote binyolinge mukamurogo ngo bairesa mukamurone bakamenya gonte byo maite bono omwana oli achiusira ngaba boli dagitari nabasaba omwana one chisaba koruma mbisa 3 saine ngo batenga omwana one muiraliera miarwali mpaka saa 6 mugante bono saa 9 ngo bali ndibuya saa 9 kamili mugante 30 minutes mongina chisiro goika moiro omwana one mwamoita dagitari ona bante betiga bakabura ekero babura bono liria ngeresa inche bono ndoche ngera miye ngocha ne yanyanguso ngagenda bakanya masogota ngumnyokera miyoka goika kingumnyokera kenye banyagitari abakamanya goncho kane probox iri batagete go mfuli zinero bakambwa tukuruma ona list nguru chiangere tangena nyamasogota ngarare Kenya nali bambo gureti bakambeke gari elime bagante bitu echi namba chisimi simi ya fani nona alingero muguko ne yane nkabate tinkonyorana nali bambegete bakangire bakali nyagitari muna bangi geti aliga bakagenda igo munyagitari tajeti kuoroka bono bakekerongo batenga bono nakimogonte bimongo monto omwana ngende nere abantu baminto batamanyeti simi gako gochanya sogaiga abantu line nona bechiro mbache tabange abantu bagacha liba chitokora abantu bali bakamenya kubona rucha abantu bali ngina abantu bamwe nali bachiete chuma ine botuko muna torale tali manyagitari taiyo nono yomo fani nwale getanda igoro anganaiga none getamba mbamutu beti ali muna bale ngomo kolrega sina bamuti geto mwana oli akolete iga na bamuti geteigo ntumo no musibati into tobwate tebone kare twaligereire twalelira abantu baito mbaracha ali toirete getamba ngauteshu tukarutesuka igoro musibati otware ngoma kababoliga yani dagitari none kero monta akuri tari kubisibu
kumbe tukuburi umuntu utari umunyagitari bari nkare bachite nabo turarite no muberega umagena abantu banga bagaja abarwire bari ngoromba moteti nga soko gende shabo no ndiri gokorera isoko cyo torendera umwana kwibara itukuringa itukuringa igitabu cy'umusibati uyu bagote iganda kero kino keremesa yo lakini igitabu yafani kinaba etenke faili yafanite Tekero abanyagitari baroche eamotenya gusira yegitasi nyagitari yo kere ase obororo bonge nigo abanyagitari baringete na gwakambago igentu kererete abanyena bukobera amonne gitondekyo ase nyagitari yo asobo tukobugima na wikari tukurare kubwote chinsa isano nemo cha mugaso magena botukobugima igoroma mbi mpaka saa 6:30 Chamukaso. Mwana uri uchoire. Bono intu abanyenerende bono intu abanyagitari n'abantu. Bono chikodi elia so chikodi china abantu nintu turairo bone tokorero ka mintu to tolemba iyo. Bakabone kere bachitu kuyo mobere. Magene yasiego tu adrist no le gorigi makombo chuma ine botukuri. Munyagitari tayo koroka noro. Ne bakangitira umwana ne. Ngacha iyo. Onekire ase kinyoru kya bukinami aiga asumusubati yosirete asenya gitari ya magena kirone kira senke iga ni ona chiri kurikireria asanya rikoba gakomenya asimia kaiganya kwa gakonyomo na ekene nkiringa gaiga astri nyumba iga ni ya isebiara lakini korende nyagosira taranya nakoba kwa gacha inyumba yae kositanya kuba gwakanirwa amon na umugakoye atonyorire ka umwana itatusire toro nkonyoro umwana ari nyagitari magena ama ene pita bwati nyumba enyombe yero ne ya mumuro mindo batemete bakate bamuna batemete bakabeka akanyomba akamuroche gaiga bakabeka ororo umwana yosirire tu tarakaraki taragacha nyumba naende tarakaniru nyore nibwe kiagara taramenya matuko mange wono umusigo yotona nereire enyomba yagachu tugambe n'abanyene iguru ye nibo chigarama chenye gitari nchiroro roroche erinde baka kare tuwe iga achikohenigwa asangu na munyaroche iga asana Alex Mumanyi Isaboke nere omugaka unyagusira nigo asabire serikali enyara ko bage kubakonya ryo konyora obwene bwa umunginoye uyo nyara ko bakagusira ubugima asinye gitari ya mugina Sama etengoro kwa Alex Omweli Isaboke yarenga tukuya Jumatatu utuko saa 6 fana kangake resim ande na sogro nyagitari sai kamubuli ngomonere ande turi na mama na umuntu nale tuganganyete twandene ere taino bono genda buya kwanema saa 12 ngakiro ngachwa kesi myanga nyolere mteja ngakiro mungine simu umuli mwa obeire buya mungino bonda ipado amacha muliro na tumiru na rongo chukuri kamoteisa bono amogonde gaika saa 5 nenga mwakera pado anda ipado doganyete gote itule anenga mwakera saa 7 ngamubuli kwani mpaka saa 4 ande andana jinsa chesira koba na twatebigo abanyagitari nimeba bali anyagata onte ang bono ntegerere nganyesi matanga agete mbagire simara kobana kakole gas kakesi misa 11 kucha gusingwa kromo na ale mte ale mteja kabeke simi muguko chomondo ngagete simi no muntu mungaga onte ina Brian abona yugo mubuli ningikire nakarate ono gogotebi otebinde kamwakira ngamubuli ngonde kemene ningikire kyo onde agande ina tiene watio mukungu okure komotete agonde bigo kajiwa ke simya abantu baga omuntu aje konyora ogonde na nabere igo okure ona sina alenge nyumba na ale gochi tinje tikwenda nyumba ngonjokera ago ngande toni ngari gari ngacha ngaika igorobone kima saa 12 na najete magana nganyora mukane no araire kitande igoro pole engana ya gochi ya serikali ya kaunti ya Kisii
Kuno sigenda mondo gitone ke mayana giuka. Asante. Efamiri amwe amotenya gusira bono nigo besokirie na gusaba umugavana wa county ya Kisii kubakonya enkeyo gutwara enyumba na anene muno gwakana eng'ombe guchia ase enkanya gusira eri banyore ching'aki ching'ororo chokwenia omwanchwa obo ngo buri omo igamana yitu no muya sana gabanya yitu kuruma gora akorera mang'ana manene sana ntumwanjete na amanyete kubwatie bintu narenge kumusari ndabiko kobokonka batokonye na mwe musio ito bakonye ring'ana ririanka torenga twanirio no mwe musio ito no muyare ekering'ana muno riri kongumbwangare ekeranyo report gare bwangu batubwate siga torenga mang'ana yaki twaturu musigo no monene totoru musigo yo iga ebe buya igore nango tabanga mbuya mono tiganya saba seseni asering'ana riga batubwate si umusigo yoreka ayande tigabanya bwati ari omwana uri osirete ntori goche koja soanana barabwa banyene mba maiti kuna barabwatia mang'ana ayo barenga aikiranire buya bwati uweso njoinero omwana ono momuro monene no tomenyete gaige town intu norenga no nyomba teyo aki at least ni no moraro na kimorankonye mwana oneremba itete lakini no morankonye rende nje no menyete gaige miaka yonsi mwana oyo munanyo meto musibati oye nigamurendete mwana oyo agokore yani muchenge nero tomenyerete yanera wakanira omwana oyo skuru omusibati oyo atachieti none chira nyore gintu tukuri gusinje ngende chiro tonyore gintu tukuri nabo torigo ndubwati bokonyo bondo bwensi akinje ngo batebiga mware kondorera amabera akimubwati umaene wafani butokikane ese ndo yokulero okule ninje komonyora omwana nantigirete gaiga mwana nyaruka otole nere gaiga ono lene faniere na chiete nabere igo bono kinda chinkwane na arosire akina arosire Maria tane ngoro kwa Johnson orangi oyo nyakwarande seitererigane cukuru omwana oyo igaro omwana one oyo osirete bono buna mamu abo baeresire nabo omogana orenge iko gekororokana ng'a banyagitari mbarenge tayari gokonya omwana oyo bono inche ensemo yane kogani kwane gosaba kwane serikali yetu tete tobumaene tumanye omwana obumaene bwa omwana nyuma totaramwenia namba ibere enkeyo omwana oyo osirete mbabwati njire nonse bamenyete nyumba teiyo omwana osirete na ng'ombe ntorakana okuganikana gwetera ase county government ase serikali nekio bisite chionsi pi mpaka abamitia motokonya se moranyare tikomana abaseni. mwiga nyagusira gusiri bugimo bwae ase nyagitari ya magina asachite konyera koba gakobina bono nigo eamate amone nkayaye besokire na gusaba obwene bwabo na konyora obokonyi kurwa ase serikali yinko reporter ya Kiteseni ya Kisii Hot TV kurwa ase tinse mocha nyangoso me county ya Kisii retene nkuru Dennis Kuntu.